Diyan ka lang. Hop. Yeah. Diyan kayo lang. Hello. Ikaw eh. Hello. Hello. Doon ka lang. Insan. Hello. Hello. Sabihin mo, I love you, mommy. Sabihin mo, I love you, mommy. Sabihin mo. Okay. Sige na. Sige na. I love. Hi. Oh. Diyan ka. Diyan lang kayo. Saan kayo? Hop. Oh, doon kayo. Saan kayo? Sina? Dito. Sige. Yeah. Hello. Mami. Sabihin mo, Mami. Sino? Dito ka lang, insan. Dito. Laro kayo dyan, ha? Bye-bye, baby. Bye-bye. Oh, huwag kayo dyan. Huwag kayo dyan, be. Balik. Dandan lang, be. Dandan, ha. Dandan. Oh, kulang pa man. Parapat. Sabihin mo, be. Mami. Mami. Sabihin mo. Hindi. Takasan mo. Mami. Lakasan mo. Mami. Lakasan mo. Ha? So. Ha? Hi. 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 Hello. Sabihin mo. Hello, Mami. Sabihin mo. Hello, Mami. Hello. Bye-bye. Bye-bye. Oh. Sabihin mo, hello, Mami. One, sige, mag-count ka. One. Sige, mag-count ka. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Yay! Very good ang baby. Very good. Oh, i-kiss mo nga. I-kiss mo. Si mami, i-kiss mo si mami. I-kiss mo mami. Kiss mo si mami. Si papa. Si papa din. I-kiss mo si papa. Sino? I-kiss mo si papa. Sino sabihin? Sino? Kiss papa, be? Sino? Ay, ayaw. Hello? Okay. 3, 4, 7. Tagak. Eh, bitawan mo yan. Sige, count. Sige, 1. Sige. 3, 4. Sige. Bitawan mo yan. Sige. 1. Sige na. Sige na. Sabihin mo. 1. Sige na. 1. Oh, saan ka? Sabihin mo. Mami. Sabihin mo. Mami. Mami. Sabihin mo. Mami. Ano yun? One. Sige. Sige. Pagkant ka. I love you. I love you. Sige. I love you. Bye. Bye-bye. Yan. I love you. Sige. I love you, mami. Huwag ka maya. I love you, mami. Mommy. Yes. Very good. No. Oh, doon ka. Laro ka. Mag-video tayo doon.